Leej niam tseem tos, leej txiv tseem tos, tseem tos me tub rov los. Ua dab tsi xwb phooj ywg? Twb yog lub xov no muaj mej pab ntau ntau ces yuav pab xwb. Li ntawd. Phooj ywg, koj tuaj no muaj lawv tsi? Twb yog kuv xav tuaj nrhiav hoob thiaj nyob na, tab sis pho dis kuv ho los ntsib koj no ces kuv thiaj li los nug koj hais tias ntawm nej nyob no es puas tseem tshuav hoob thiaj vaaj no? No kuj tseem tshuav ib hoob thiab mas. Li ntawd yog. Tshuav ib hoob tag tom no. Li ntawd koj coj kuv mus saib thiab yom. Tuaj npawg Vim. Twb yog coj npawg no tuaj nrhiav hoob thiaj nyob. Nrhiav hoob thiaj nyob puas yog? Peb thiaj no los kuj tsis vaaj li thiab tiag, tab sis tshuav ib npawg wb nyob ua ke hauv no, yeej tseem xav tau ib los nyob ntxiv tiag, nce tsev kim thiab ces xav tau ib tug nyob ntxiv no. Nyob zoo me kwv. Nyob zoo thiab los. Nyob twg tuaj? Nyob rau Kuj Twm tuaj. Rau Kuj Twm yog npe hu cas? Hu Lais no. Lais, xeem Hmoob tsi? Hmoob Thoj. Hmoob Thoj los. Twb yog xav tuaj nrhiav hoob thiaj, tuaj ntsib, ntsib tus phooj ywg no ces ho nug nws, nws hais tias nej hoob no ho nej ob leeg nyob xwb no ces xav los nug nej kav no ces los nrog nej nyob no. Nyob tau kawg mas, nqi tsev kim thiab tab sis mas yeej xav tau ib ob leeg nrog nyob ntxiv no, yog neb ho hais tias xav nyob no los los nrog nyob tau mas. Yog tias nej tsis xav cas no ces tej zaum yuav thov los nrog nej nyob na. Tuaj kawm ntawv los? Tuaj kawm ntawv. Tuaj kawm ntawv nyob ze qhov Vaj Xom no yog? Kawm kiag qhov Vaj Xom no. Kawm qhov Vaj Xom kawm xav dab tsi? Kawm fais fab. Kawm fais fab los? Ua li mas yog hais tias ho tias nyiam thiab no los los nrog nyob no tau mas, rau qhov tias nyob no los ze mus nyob nrog thiab. Nyiam ces los nrog nyob lam los saib tsev thiab mas. Los hauv no los saib me ntsis thiab seb ho puas xis nrog nyob cas. Kev ces nyob ces pw nyob xwb. Zoo kawg li mas. No ces, yog tias kav me ntsis no ces lam sawv daws sib txiv nyob. Neb hnub no ib hlis pes tsawg? Ib hlis rau xees, ces nqi dej nqi fais tej los yus them yus. Ces tuaj tias tuaj nyob kawm ntawv ces lam nyob xwb thiab. Yog tias nyiam no los ho mus sau khoom tej los nrog nyob hauv no tau mas. Li ntawd ces nyob no na. Li ntawd los tau.